mơi kơ jao mơ̆ kơ ñu sĭ. Jao mơ̆ kơ ñu arăng mơ̆ mơnuih sĭ. Ăt ñu, ăt yua jao ôh pơm ñu đa lĕ pô lah sĭ ñu mĭn pô brơi su nư pơ ñu jing anŭn ăt pô brơi mơ̆. Pô čong sui. Nưng sui nư. Ăn tal anŭn arăng blơi vườn, anŭn arăng phung mặt đường arăng kơ mơnuih hơi. Nưng lĕ arăng kơ mơnuih hơi. Pơ mơi lĕ tal lĕ ƀing ƀu plư mơi đŏk čan wai nong ăn mơi brơi ƀôn mơi 1 triệu mơi anŭn brơi lai gŏk lô hăn ka. Yua ñu mơ̆ gak arăng hmâo tui lĕ 1 mông 2 lô 5 jing mơ̆ ôh. Arăng mơnuih ai mơ̆ lô. Anh nghe rõ không? Em bên chỗ mua tài sản này. Hay không, mình anh nói cái người vậy, người nhà đối tượng. Thì anh tự đi vào, tự đi từng nhà một chứ, em tự đi từng nhà một mà. Nó có tự đi nhậu thì có. Nhưng mà mình dẫn vào nhà là nó là siêng đi, nó siêng đi thăm, là tự biên tự diễn. Anh hỏi mình dẫn đi. Không dám có tua chỗ là không được. Mơ tao chỗ chào được. Không có ở bản đồ địa chính. Không, cái nhà cái bé này nó cũng nằm trong, đúng rồi, sáu, sáu mấy lần mà. Cái đất còn lại của ông có chỗ cất nhà. Có chứ, ông còn tới 20 gãy nữa mà. Cái này là mình tính kế là chỉ có miếng 6 ngàn mấy thôi. Đúng rồi. Còn hai miếng kia là không liên quan. Đúng rồi. Hôm bữa em có khách bán tỷ 2 luôn á. Ừ. Thì cái phí này là cái nó em cho 300 triệu. Cái hồi đó mà họ xin thêm thì em vẫn cho. Xin đâu có bao nhiêu đâu. Bây giờ thậm chí có không biết có bán được hay không ấy là Đúng số. Dạ, dạ. Thì nói chung em bán được giá nào thì em cân đối thôi. Thì mình có gì anh gia đình hỏi, cái gia đình nó ổn định, nó sao chứ không nhất thiết phải 300 triệu, 200 triệu thôi. Này là tiền cái lòng. Còn không được cũng phải chịu. Giờ nó có rẻ, nó là khó. Mình cũng thấy tội tội tại lúc đầu là em mua tài sản em có trong hồ sơ, em không đi coi, để em, tại vì đất nông nghiệp mà, em phải có nhà cửa ở như này em không mua đâu. Đồ đạc đâu? Dương đó bỏ nhà sau luôn nè, bỏ nhà sau luôn nè. Dương thì tao mà, Dương thì tao mà. Đây, Dương, để lại đây con. Kệ như vậy có được. Gia đình này lên trên mình sớm là giải quyết việc này là lâu rồi. Em nghe nó. Do không có hiểu, không có hiểu là họ đến giờ này họ không có biết cái họ hiểu gì đó. Nên cái biết nó không tĩnh tâm. Tôi nghĩ họ bảo Em biết rồi, em biết rồi. Một miếng thôi, họ lại hiểu một miếng kia là có bạn nói. Cho nên là trong cái công việc này, cái cũng sơ suất cái phiên dịch, cái dịch cái họ biết bị sát hại một miếng này. Cái này lúc mà bị kiện thì báo sớm mình còn cứu được, bây giờ tới còn 2 ngày nữa thì mình đã. Dạ, em đang cung cấp. Thành phố. Xưa mình làm Đắk Nông 4 năm rưỡi. Dạ, anh ở Buôn Hồ à? Không, nhà thành phố. Ở bên nào? Tỉnh, xuống dưới đó, 2008, cuối 2008 về. Khổ quá về. Nhưng mà xưa bạn nhiều lắm. Em bên công ty thì không có về đó, khoảng 17, 18. Lâu rồi. Ngày 9 em thì sản xuất cái về thực ra cái này người ta trả cũng là làm rồi bà con mình cứ cầu đồng nghiệp à. Bên chuyên môn học chính ra là kỹ sư nông nghiệp. Tuyển dụng vào công an tỉnh Đắk Lắk, học cảnh sát kinh tế. Cái sản xuất cũng đúng nhà gia đình sản xuất cũng tại. Cái lúc đầu mình làm cho thằng CB nhưng mà mảng bảo vệ thực vật ở Long Thành, Đồng Nai á. Dạ, dạ. là năm 2001 là một năm bỏ. Tụi em làm này rất là nhiều, nhưng mà thường bà con người ta báo nó sớm, lên mà bỏ tiền ra, cái bà con mình còn tiền không, có ngày qua mấy chuyện đó, tụi em mới lên chi cục mới được hết tiền, đâu có đừng được. Lâu nhất là phải cái này á, phải có cái thời gian nói chuyện, phân tích, giải thích cho họ hiểu hết thì nó thông. Nói chung là cũng phải kề vào xong ngồi với gã. Rồi, em nhắn số ra, chỉ nói cho em tỉnh táo, nó được như này nè, nhưng mà cái này em cũng không cứu được, thực ra cái số tiền mà họ đang làm thì nó không nhiều, một cái lỗi của họ, và đa phần nó lắm. Tất nhiên, nhiều khi họ, quan điểm của họ giống như đất của mình thì không ai giống. Rồi tụi em làm trong chủ tịch xã Cư Né, làm chủ tịch trước, em vừa thấy nó tương tự như này. Cuối cùng các ban ngành rồi ủng hộ hết, rồi em có thi hành nữa. Xong mà bán hết mấy đất em lùi hơn cả cửa. Giờ không chui đâu á, kiểu như được rồi á. Rất là khó nói. Bí là tôi. Lúc đó ông Hồng Bình thì cục tiền án ở Trung Quốc cũng lắc đầu, coi như cùng nhau bình luận hết. Cứu ông đi cùng được. Rồi, không khóc nữa. Yên tâm, yên tâm đi. Lúa cháu mình nhiều, cái ruộng lúa nhiều hả? Sao nhá? Ba, ba hả? Gần đây không? Gần đây. Cái nhà đời nhà có ý là có ý là. Cái đôi, cái đôi.